Sefydliad y merched yn amlwg iawn, unwaith eto yn neuadd De Morgannwg, Mair Stevens, Cadeirydd Cymru. Wel, ydi merched pob rhanbarth wedi cystadlu? Na, mae un ddim wedi cystadlu leni. Oes ydi wedi henwi nhw? Na, dim. O, reit. Wel, mae Môn wedi cystadlu. A beth oedd y thema i'r merched? Thema leni oedd cod a gwenyn. Coed a gwenyn. Rhywbeth oedd yn cyfuno doi ymgyrch da ni. So oedd hwnna'n hala nhw meddwl yn ots ag arfer falle. Felly mae Môn a Powys yma yna. Os dawn ni fan hyn at Sir Benfro, a mae Sir Benfro dy Sir Nawr. O fewn hynny, beth oedd yr elfennau oedd rhaid i cael i gyd? Wel, mae rhaid nhw cael un gosod blodau, mae rhaid cael nhw preserve item o gyginio a doi item o crefft, a unrhyw crefft fan ni. Cymod, gallwn nhw beth bynnag maen nhw'n meddwl sydd yn addasg i'r thema. Mae rhaid i mi gyfedda, mae'r dail sydd ar y cefn y fanna. Dydy hynna'n hyfryd? Oedden, maen nhw'n hollol wahanol, maen nhw'n cod a dail hefyd sy'n rhoi'r thema yn drosto, yn diwe. Pam ydych chi wedi dewis yr ymgyrch arbennig yma ta? Wel, achos bod rhaid i ni cael gwenyn yn oes i wneud y pollinators fel maen nhw'n gweud yn tyfe. A hefyd, achos bod neb yng Nghymru, sy'n chi ddim, mae llai o god na yn un man arall. So mae rhaid i ni tyfu rhagor. Yn ail, Sirgar, fan hyn i ni gael ei henwi, Powys draw fanna, ac wedyn mae Morgannwg. A mae yna lot o waith yn does? Oes, mae'n cymryd tua flwyddyn i wneud yn siŵr bod nhw'n gwybod yn union beth maen nhw moyn i wneud. Cymod, maen nhw'n cymryd a meddwl, mae thema leni blwyddyn nesaf yn cael ei rhoi mas nawr. Ac felly o fewn yr rhanbarth, maen nhw'n dewis y goreuon wedyn sydd yn... Wel, na, ambell i waith mae gan hynny wneud e. A maen nhw'n cydweithio wedyn ni maen nhw'n cael rhywbeth ar wahân. Ceredigion fan hyn, di cael y trydydd bobr. Oedden, Mae'r gosodiad yna'n wych. Oedden, mae'n diw. Mae'n lyflu. O, cymol, so chi'n meddwl bod e'n disgwyl. O, fi wedi cael y mel i gyd, a fi moyn rhagor. Da chi yn arbenigwraig ar waith llaw hefyd. Efo'ch llygad chi wedyn, chi mod, faint o waith sydd wrth y pethau yma? Synnau chi ddim byddwch chi'n tynnu nhw, neud nhw, tynnu fe ban, wneud yn siŵr, mae hwn yn arbennig. Gwaith gwydr di hwn, ie? Ie, gwaith gwydr. A mae yn cwch mel. Fi'n mynd i wneud fan hyn, achos bod popeth ynddo fe. Chymod, chi'n gallu weld y crib mel hefyd. So mae hwnna'n lyflu yn diwe. A wedyn maen nhw wedi gweud catwad papaya? Ie. O, chymod, mae rhaid cael rhywbeth yn ots na garfer. Gwynedd Meirionydd yn fanna, wedyn Clwyd. Clwyd Emri fan hyn. Ydy, mae yna wenyn prysur wedi bod wrthi. O, dyn, maen nhw'n bob man fan hyn. A dyma gefndir trawiadol i'r gosodiad yma gan Bywys. Bywys Radnor, ie. Mae hwnna'n hollol wahanol, a mae'n tynnu'r llygad yn diwe. Gosodiad na neis, yn dwi? Oeddi, ac mae'n eitha rhwydd, a chi'n gallu weld yn union beth yw'r thema a beth yw'r eitem sydd wedi cael ei gosod i'r cystadleuaeth. Rhaid a Gwent, sut maen nhw wedi mynd ati i ddehongli'r testyn? Wel, mae Gwent, mae'n siŵr maen nhw'n trial, mae'n anodd ambell i waith, pan mae doi elfen i cyfuno'r ddoi. Ond maen nhw wedi gwneud e'n dda i fynd mas i gweld yn yr ardd ac yn y blaen. A dyma ni ta, Yr un sydd wedi ennill. Ie. Da ni yng Ngwynedd Caernarfon. Odyn. A mae hwn yn eitha syml, ond i cael pethau'n syml mae rhaid meddwl yn oes e. Ond mae pethau wahanol, a mae'r gwenyn yn y bisgedi, a mae rhywbeth hollol wahanol da ni yn y gwaith crefft, sef fused glass. Dyna beth yw hwnna, ie? Dyna beth yw e. A chymod, mae'n hollol wahanol i ni. A mae'n tynnu'r llygad, ond mae'r cwbl lot yn cydlynu da'i gilydd, mae'r rhywie'n mynd da'i gilydd. So mae popeth yn dda ynddo fe. Arferchog, a maen nhw gyd wedi enjoyo mowr. A nes i weld rhywun o'r gogledd yn cael e. Mae wedi bod awr yn y de am sawl blwyddyn. Ydi wir? So fi'n falch i weld bod yn cael mynd row. Mae'r balans yn dod bach mwy cyfartal felly. Mae'n llongyfchad mawr felly i Gaernarfon. Diolch i chi Mair am y sgwrs. Da chi'n cael sioe dda, canfed sioe. Oedden, ni'n cael briliant. Ni'n enjoyo'n mas draw. Yn tydych chi wastad. Wastad. Diolch am y sgwrs. Diolch yn fawr iawn am ddod i weld ni. Braf dod. Diolch.